Uwa mbere ni Stefano irashikaye twicara atubwira ati Felicitas na General Chida mugabo umenya ati imani bakoze imana dufise ikibazo dikiri cy'amapagani dufise ikibazo cy'abatimiriga dufise ikibazo cy'abakorera panikoga dufise ikibazo cy'abatumvira bakavuga ivyo mu bintu umenya yakacare kakupanga n'intihari umenya yakacare mukahande ati yabahenze goma nabwira kandi shengera dufise sabantu bapagani n'abantu tuvuga ukuri bagafuta pamba sinavuga ukuri umenya yakagirande agafuta tugira abantu umenya yakabashoye n'abatumishije pasi umenya yo tazotinya kuza kuremekaniriza mugenzi we ngaha kugira ngo mutuze umujyane kirere umujyane kirere para kicunga zingurura yari muri Timoteyo wa mbere igice cya mbere umurongo wa 18 dushima Imana ku majambo tumaze kumva ngaha twebwe nyuma abo twari twicaranye y'amajambo yaturyoheye bibaza ko abakenyezi n'abigeme batumvise neza mwumvise amajambo Madame Simerine yasomye mwumvise hariya amajambo yasomye abana b'abakobwa bavutse bonyine hanyuma rero base wabo baca bagomba kuba twaritongo baca baja kwa Mose ati Mose n'umurongozi w'Abisirayeli none nubwo twavutse turi abakobwa gusa agatongo kacu baca batwara tuziye ko twavutse turi abakobwa gusa Mose acajanye amajambo imbere y'Imana atereka bangiye kunukuma Imana iti ivyo nivyo ko bavutse ari abakobwa bonyene niho bazoca baragwa amatongo ndashima Imana rero igituma ndabigarutseko ntavyo mwari muzi abavutse ari abakobwa bonyene inkuru nziza no kuri mwe muca murangwa basobanura ibibazo bari batwaye usome Timoteyo wa mbere igice cya mbere umurongo wa 18 kubera bari baherekana ngera muri kintu n'amatongo y'igihe cyo atarajya imiryango abahungu n'abakobwa batorana ku rugero rungana ari kumva amashinga n'uburekane igice cya mbere umurongo wa 18 hari abantu baheruka gutwenga kera ntagomba rero ikibazo twenza none mwatwenza Imana yeze Timoteyo wa mbere igice cya mbere umurongo wa 18 dusome mu izina rya Yesu soma iri bwirizwa ndabiguhaye mwana wanje Timoteyo nk'uko abigishwa n'Imana bakuvuze ko bwa mbere gufashwe navyo kurwana intambara nziza ugumye kwizera ufise umutima utari bwijwe ipagiriza ikibi iryo bamwe bashibuye bakamera nk'ubwato busaze byo kwizera muri abo umwe nayo na Alexandero abona haye Satani kugira ngo bibigishe kutarogota zimurira Timoteyo wa kabiri igice cya kabiri ku murongo wa 16 Timoteyo wa kabiri igice cya kabiri ku murongo wa 16 yego mwumve neza ayo majambo ariko ibihumanya by'amagambo y'ubusa bizibukire kuko ababivuga bazoshishikara inzira yo kutuba Imana kandi ijambo ryayo rizorangagurana nk'igisebe cy'igitema muri abo umwe ni Humenayo na Fileto kuko bazimiye bakaba mu by'ukuri bavuga yuko kuzoka kwahejeje kubaho bagahenura ukwizera kwabamwe turangirize muri Zaburi 50 Zaburi 50 dusoma byinshi tuvuge biki 50 turahera ku murongo wa 16 Zaburi 50 ku murongo wa 16 ariko umunyakibi Imana iramubaza iti wibwiriza iki kubari abandi amabwirizwa yanje ugashyira isezerano ryanje mu kanwa kawe kuri njye nkamuhanwa ugashyurira amajambo yanje inyuma yawe iyo ubonye usuma wemeranya nawe kandi wifatanya n'abasambanyi uhaye ikibi akanwa kawe ururimi rwawe rwigenera ubwunge uganama uvuga nayo muvukana uremekaniriza mwene yuko bwite ibyo urabikora nanjye ndahora ukirindira yuko mpanye nawe bose
ariko nzoguhana bishimbe y'amaso yawe uko bikurikirana. Tubandanye 22. None rero yemwe abiragiye Imana, nimwiyumvire ibi, Noye kubashishimura akabura uwo kubakiza. Umuntu wese ashikanye ikimazi cy'ishimwe abamuhesheje icyubahiro, kandi utunganya ingeso ziwe zomwereka agakiza k'Imana. Soma uriya murongo wa 6 kuri 51 wonyene. Raba ugomba kuri hirya mu mutima, mu bwigobeko bwawo uzomenyesha ubwenge. Mana y'umuco turi hano kandi twabonye ko bazindutse hano kubw'ibyo sengera amajambo shengero ryawe rimaze guhaga, ariko nayo nibo yazanye. Bakoze tubiseze mu izina rya Yesu, amen. Mumbirikire dusomye menshi, ariko ngomba kuvuga muri make. Kandi kiranga umunsi mukuru hari ibyatsi bitandukanye. Ugomba musoma akaronka, ugomba afite akayaronka, mwakiriye byinshi, biravuga icyo umwami yashyize mu mutima. Pawulo ati Timoteyo, iri byigishwa nariguhaye mwana wacu, nk'uko bavugishwa n'Imana bakuvuze ko kugira ngo ufashwe nabyo kurwanya intambara nziza. Aho ibwirizwa mu yandi majambo ibwirizwa n'itegeko. Itegeko rero nturikurikiza kubera ushatse, nturikurikiza kubera ko rikuzanira inyungu, uretse ko muri rusange itegeko ryiza rizanira inyungu abantu bose. Muzohore mubahiriza amategeko. Itegeko n'itegeko urategekwa kuryubahiriza, kuko urirenze haza ibihano. Umva itegeko Imana yashyize mu mutima, ngomba kubwira abantu bariko baraja mw'ijuru, ngomba mbwira bariko baraja mw'ijuru, abandi bari mu bindi ntibibaraba. Kubera umukuru w'idini rimwe hagati yaraterwa agora umugore n'uwarongoye amusaba ko bakora n'ivyaha gusambana. Ati nonega wa mukuru w'idini abapolisi ko batazoja mw'ijuru, ati ivyo kuja mw'ijuru nahevye kera. Ndagomba kubwira abantu batarahevye kuja rero, ibwirizwa rivuga ngo Timoteyo, ugira ukwizera ufise umutima utari mw'icurira, ritwagiriza ikibi. Ngomba tuvugane uyu mucamanza atagira iturire, adahengekwa, yitwa ijwi ryo mu mutima. Amena. Yitwa ijwi rya hehe? N'uyu mucamanza, uyu niwe azotuma winjira mw'ijuru, si madame, si mwarimu, si pasitori. Hazoba hageze ko araba niwe magana, yitwa iryo mu mutima. Haleluya. Ivyo bikubarira rikumeze. Turi kumwe. Ntuturondere ko tukwita ukundi, turakubona wambaye neza, turakubona warivye, turakubona wicaye aho wicaye. Turakuzi witwa uko witwa mw'ishengero, mugabo icwi rikubwira ngo urinde. Rikubwira ngo urinde. Ati Timoteyo, ugira ukwizera utari ufise umutima utari mw'icwi pabiti. Iki ngo iryo bamwe bashimuye bakamera nk'ubwato busanzwe mu byo kwizera, umenye ubundi ni Alexandero wabona haye Satani kugira ngo bibigishe kugira kutarabata bemeza nayo amajambo y'Imana afise, ubeho udafise ijwi rikwagiriza iki. Iryo jwi rero ntirihozwa n'indirimbo nyinshi, ntirihezwa n'ukuba muri Pentekote imyaka myinshi, ntirihezwa n'ibango ufise mw'ishengero. Iryo jwi kuko iryo jwi ntarabarondera kurihoza, ikigabo kimwe cararondeye kurihoza, cari gifise amarira menshi mw'ishengero. Hanyuma rero kiba caraharitse ishu, hama rero giharitse gica kiti abarimu ndabazi ingene norondera igihoza n'ino jwi bajye barimu ndabazi. Bariko barubaka inzu yo kwakira abashitsi isakaba mu buryo bwa gasekebuye, urabizi abantu ariko vyabikana. Ataravuga ati mwana ntugore abantu nzoyisakara jenyene kugira ngo akoze ryaci rigirana yiyeze imbere y'abantu.
basigaye bazanye ibiturire, basigaye barabona guhoza amatwi kumva amafaranga menshi bazana, nje kukunjijura irihozwa n'iki. Haleluya, irihozwa n'icyo mwari batumani guheza barayazanye barasakara, bajya gusakara yamarabira ndagomba gukanga. Pawulo yigeze ngo ndakangura imitima yawe, ndagomba gukangura abera ibintu byononekaye, basigaye biba n'ubuyobe, basigaye basangira n'ubuyobe. Ndakanguye abera, subira ku mavi, ibintu biriko birononeka. Baja ku mavi barayihamagara, bayihamagaye iravuga ati genda mubwire nabi kiya kigabo cyaruhereze cyagombye gufuta ukuharika mu mpizo cyagize. Batemanye hari Imana yatubariye, mwari batarabisuzuma ko bene ibyo turabisuzuma, abisuzumye asanga n'ivyo, ahamagara cya kigabo, ewe wahano cya kigabo kirashika gisize ati ko dufise ibimenyetso birenga kimwe ko bahanze wewe nivyo cyagisize ati nivyo naharitse ati none murangurako kandi aje gasakaye igeretse. Akunda mwarimu yari yarahamagawe n'Imana, sihundi numvise bahamagaye ngo ewe murazotiga zarabonetse, izijya zirabisibije. Yari yarahamagawe n'iki Imana, aravuga tumva hagarara bisangira, hagarara ibikorwa byose, aramuhagarika nawe ati subiza amabati yacu wayahaye Imana, genda uyishize Imana. Hanyuma rero Yesu adufashe mu kwizera neza, cya kigabo kirasohoka n'amanyama menshi kitakurondera agatera n'abanyarimu kera amatelefone atazi, uraza tugira uraza wowe nawe ndi umukozi w'Imana kandi nishimiye iwacu nta bagore babiri twemeye. Ati musubiza amabati yote yayahaye Imana nawe ishize Imana. Ndagomba kubwira biteguye guterwa, nagenda yishisha Imana kuko ntatera ngo basiye ngo mwari mu rukoreko tewe
agakiza ni kakandi kandi ngo mabwira abantu bari umva neza hari abantu bihetse urubuga hari abantu bihetse urubuga abantu bari gahana urusubuga rwa politiki ahasa amashyirahamwe ishenga y'umwana kandi n'ikibisi umuririmbyi avuga ngo rifitanye ubumwe na datishi imana n'abantu n'icyo hari ibintu bikunda hanze nabwiye abantu namwigende babwiye that's what is nationalists umva neza hari ibintu bikunda hanze muri politiki y'umugi muze muranga imigambi itavuga rumwe irabana kubaka igihugu kuko ni muri politiki mugabo habaye batavuga rumwe babaho nyeneke yatuguza amaraso ngomba nibutsa abantu iyo twakuye yatuguza iki amaraso kandi izishenge abikurikiranira hafi ngomba mbwira abantu ko izishenge abikurikirana iki mureka batera agapira batera agapira mureka bitiranye ibintu bitiranye ibintu nagira kubabwira agapira ko izishenge abikurikiranira hafi abikurikiranira hafi ntatera bwoba kuko no gufatira gitegura kandi nazo sinzobana uwa mbere ni Stefano ninashikare twicara azobwira ati Felicitas na General Chida na General Chida amen bati ko bafise abantu banyita kwakira mu bishoga ushatse uzihana ndagomba kugira bigere hari ubusambanyi bawugize umwuga ibyo bitareba batabukora koye kandi nicyo Imana yabivuze ndagomba kubwira abaronzi bimenyeye Yesu adufashe cyane abantu bashingiye ijwi ryaraje urategura komandira ucumera ko umenaye na Sireti umenaye na Alexander aba Pawulo akatabona hano aba bantu ni bari n'isengero naho wa Satani kuko bakora ikibi ngo hano twasomye umwe ni umenaye undi ni Alexander twaciye gusoma muri Timoteyo wa kabiri kandi 16 umviriza ambabi umenaye yako bari kumwe na Pawulo Bibiliya yavuze ngo ariko imana by'amagambo ubizibuki kuko ababirimo batoshishikara bitubaha Imana ngumwe ni umenaye ngo kuko na Alexander ngo kuko batimiye bakava mu kwizera ngo batimiye bava mu kuri ngo bahera mu kwizera kwabamwe abo bantu jewe ni Pawulo uyu nawe ni umenaye wa kabiri nimba biga yizaka umenaye nande na umenaye na Pawulo bayinjira umwaka wo tunda gasumuro ivyo biraba kenshi mugabo umenaye atirirani bakoze Imana dufise ikibazo dikikiri cy'amapagani dufise ikibazo cy'abatirida dufise ikibazo cy'abakorera panikoida dufise ikibazo cy'abakugize bakavuga ivyo mu bintu ariko abera abana igifitanye muri natatu tugifukama nta kibanza bafise ibyabo ntibigaragare haleluya ivyo biraba kenshi ati biririndani kumenaye hanyuma rero mu karere mu Kristo akabura akarira Pawulo mwene natamugeza ngo tujye kuremesha ayana kubaguzi bagaca bagenda no mu muhana ngaha Pawulo ati twari tujye kubagarukiramo akabasomera mu Tesalonika ngo kuko umwami wacu Yesu bwiwe azoza nakamukiza urayobora ry'amajambo kandi abapfiriye munene bazobanza kuzuka
ahereza kurya ngo bavuga ngo mwiruranisha ayo majambo. Twari tuje kubiyirura kumenayo sengera abantu, kumenayo akabasengera ati sawa turagiye mu bikorwa vy'Imana. Bagaca barema bakihanagura kuko bumvise kuba bazosubira kumubona n'izuka. Bati ngo tugende mu bikorwa vy'Imana. Bagaca bagenda hanyuma ati kumenayo genda rero tutosubira kwa kabiri. Agaca ataha Pawulo akagenda. Kumenayo agaca areka ko Pawulo arenze hariya. Kumenayo agaca akamuka hahandi ati yabahenze bijya bintu yabwiye vyo kuzuka. Ntuze ko yapfuye mwabonye azuka, nantuze mwabonye azuka. Yabahenze ukuzuka kwanejeje kubaho. Abantu bari bihanaguye bagaca basubira bagaturika. Bibiliya igira ngo bagahindura ukwizera kwabo. Goma nabwira kandi isengero dufise sabantu bapagana n'abantu kuvuga ukuri bagafuta. Pawulo sinavuga ukuri Kumenayo akabirande agafuta tugira abamama tugira abigeme bati ambara neza abandi ngo mwarasimbutse. Tugira abantu tutimumviriza impamvu z'amasoko ntibigende ntimushingure gutamba mwaracubu barabahera. Baragira n'abantu masindutse baragira nimugashingurike mukatiduza umwe yambwiye ngo amajipo yarakutse warabaye mukandunze barakora hoje mukandunze barakora ibishatsi umugabo ariza akunda afite inzira zo kujana inyigisho z'abahuga nayo zivuga ukuri zikotira mw'ibyo bari batara. Ndashima Imana ko riko natara aya majambo dufise abantu bava mu mihingo itandukanye babumenayo bariko baragwira. Uyo n'umugambi wa Satani nagomba kubwiza abantu kuri icyaha kiracyari icyaha. Hari 2023 igendera kariyeri abanyijambo rivuga ngo twitwara ivyo twumvise. Ndibuka ko nabaciye ikibazo ngo mbega ibyo twumva turi kumwe ukiri sogondere utarasimuka byari byo cyane byari byo biracyari byo turi muri bebe nziza sa kandi nabitse mufite amafaranga cyari cyane sa yasa n'ufashe cyane. Hari inyigisho ziri ko turandata abahuye nayo bafite ukuri nayo bakubira umusango agakiza karacyari kakandi kamwe. Hanyuma rero Kumenayo ngo bagahindura ukwizera kwa bangahe nyirampetse ariko umunyakiri Imana imufitiye ubutumwa buvuga ngo iramubaza wiyuhiriza iki ko wabivuze mu ikorasi, wiyuhiriza iki ko wabiribye ngaho tugafasha, wiyuhiriza iki wabona uvuga uhagaze hanyine kuko aba Bakumenayo ntibari kure yacu. Aba Bakumenayo tubadashoboye n'abagatomishe pasi Kumenayo tazotinya kuza kuremekaniriza mugenzi we ngaha kugira ngo mutuze umujyane ikirere. Umujyane ikirere bakanakwica umugabo mutandukanye n'iki tazotinya kuremekaniriza mugenzi we kugira ngo amujyane hehe uyafitana abantu hehe ikirere akarashika hehe ikiremba tazotinya kubesera mugenzi we Kumenayo ni mubi. Kumenayo kurara n'abahanga. Kumenayo ni bahiganye bose nayo tukakitwale yitwa Kumenayo uwo muntu. Muze dusenge Imana idutabarira Kumenayo itaravye ico bari itaravye kuko yitwa hari abantu biciye nabi abandi bononekerera. Yesu adufashe cyane. None wiyuhiriza iki kuba ari abandi amabwiriza y'Imana? Wibonye umusuma cyangwa umusambanyi wifatanya nawe uhaye ikibakanwa kawe. Mwene data yari yasomye agakiriza benshi bagakiriza hano mw'ijoro ariko nanjye ndahora sinavuga ko kujya gupfutsa ukiyumvira ko mwanya nawe rwose
vibration de domicile kuvogera umuntu iwe kuvogera umuntu muhiriwe atabishaka ibyo bitajyanye n'amategeko yo ngahamisi hewe ko wavogereye muri kora ko byakunaniye gupana ukaja hanze ukavogera Imana muri ibyo bantu urimo ndakurahiye iragende igiye kugushishimura Imana yambariye igiye kugaragaza abantu Imana igiye kugaragaza abantu izi gushishimura byanditse kuri Bibiliya izi kugira wavuga iti theologique mampara uri kuravuga ivyo bisezerano bya kera mugabo sinokwifuriza kurazobazana niya Safiya kuko ndakwifuriza kuzoja mw'ijuru kuba ari bageni yaba tumusanze mw'ijuru twumubajije yokubwira ati ndatigarikira hari umugore yari yabimenyeye umunsi w'acaruka vyo ku ruhimbi turi kumwe aroze vyo ku ruhimbi harya batanguye Muhema aravuga ati nimukoreko birangiye uwundi arasubira ati nimukoreko birangiye bamaze kuba batatu pasiteri arahimbiye harimo umuganga rero dupimire bino bintu asanga harimo ubuyobe bati nimwe murasenga dutegura ibindi hagurukuwera muri abantu bari maso arasenga ati aho byakabereye aho byakabereye ayihamagaye wa mugore hafi yicaye ava hasara kuko dufise Imana zigushishimura turi kumwe mwarafashe bifise fase nziza nukuri ni nziza ushima ari nziza yakuntumyeko uza kwihana tuzoshishimura nibwo bwiza bwawe kumuntu ageze kumuntu yihanye mugahitagitanamu Imana irashishimura umuntu korari Kabandana yarashishimuye Akabi n'umuryango wiwe Abisirayeli barakometse ivyo kwica cyane ureke hejuru kwimeze neza iyo umuntu agivogeye mu rugo iwe iragirana irashishimura nakunze Dawidi asambanya na mukawe ijwi riraza ararizibiza ati umwami haheze iminsi yicisha Uriya ijwi ry'ubwicanyi riraza ati umwami haheze iminsi acacura muka Uriya ijwi ryo guharika riraza ati umwami turi kumwe garende Imana kuko idaheba naco gituma yadutumye Imana iheba yena rukoze hasi Yesu adufashe cyane ihamahirwe ya nyuma Dawidi ituma Natani yewe mu gihugu twara hari abantu babiri umwe yarutunzi kandi bafise amarara ubundi nawe afise agatabo kamwe asigaye bajyamana kujya ku mwana umupfakazi Yesu adufashe hanyuma rero umutunzi ashikirwa n'abashitsi acahitana n'agatama ka wa muntu Dawidi ati kugejeje ngaho nyine uwo muntu akwiye gupfa kumwe vyoroshe wawuciriye bose uhagaze hagiri kuhariri kuko biroroshe gucira urubanza abana nawe ati mwaka mvuze wiki uyo muntu ni wewe ntiwari ufise umugore wawe wasambanira iki mukawe ugaca iki umugabo ugaca idakuka mucu wakoze ibidakorwa Dawidi avyumvise amenya ngire ikigomwe Mana kubwisize imbabazi zawe usibanganye ibicumuro vyanje bihajya bitarura no ku murongo wawe no gitanga caraheba yarafise umutima umenetse aravuga ati Imana ndayizi kishobora no kuremera no gusaba imbabazi aca shika hariya ku murongo wa gatandatu uvuga ngo uko ukuri hehe nijya mu mutima sije mpamagara ngo banagize umwango wamuruzi ko wasabanye wamukobwa wakoreye ibintu wamuruzi yageze ku mugoroba uhavutsa uvuga ukuri hehe wamudamu ufise ibanga uzinanye ngo nawe ugiye kubiri uhavutsa uvuga ukuri hehe wamugabo waharitse kuri telefone uruwakiye muje
amara inka vyatsi mugabe Imana igomba kuri hirya hera. Imana ndagushimira.